aqlavğa ve terrorcılıqqa para berüvge yoq. Bu kibi leyhanı Ukrainada 2021 senesine qadar Avropa Şurası ve Avropa Birliginiñ temsilciligi amelge keçirmege istey. Onıñ büceti 500 biñ yevro. 80 faizini Avropa Birligi berecek. 20 faizni Avropa Şurası. Şarqiy ortaqlıqnıñ diger memleketlerinen beraberlikte Ukrainada dört mıntaqaviy leyhada iştirak etecek. Olarnıñ arasında iqtisadiy cinayetlerge qarşılıq ve adliyege irişmeniñ sadeleştirilüvi. The idea for this project was quite simple, I would say. Bu leyhanıñ ğayesi ğayet sade edi. Bu Moneyval esabatı edi. Moneyval Avropa Şurası organı. O, para aqlavı standartlarınıñ riayet etilmesini nezaret ete. 2017 senesi o, Ukrainada beşinci esabatnı yayınladı ve neler kerek yapmaq içün tavsiyeler azırladı. Şunıñ içün bu leyha tamam böyle yapıldı, Ukraina benefitsiarlarına tasvirlerni kerçekleştirmek içün yardım etecek.